Preparasaun governu hodi simu Santu Padre Papa Francisco ne'ebé sei vizita Timor-Leste daudaun ne'e koopera ho dioseze tolu i preparasaun hotu la'o ho di'ak. Informasaun ne'e hato'o husi Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo ba STL Tersa ne'e iha Parlamentu. Nia dehan daudaun ne'e preparasaun la'o hela ne'ebé lideradu husi Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, ne'ebé mak koopera ona ho governu no reprezentante Santa Sé iha Timor-Leste. Igreja lidera husi Sua Eminénsia Kardeál, koordena masis husi nia mós reprezentante Santa Sé nian iha Timor-Leste, ho mós governu hala'o hela koordenasaun ba preparativu sira, para depois hodi hein desizaun finál sira Santa Sé nian, Papa, ne'ebé ke planeia ona vizita, seidauk hatene ninia kalendáriu detalle, maibé hosi esforsu sira governu hamutuk ho igreja dioseze tolu preparativu hela durante ne'e. Adérito hateten faze preparasaun ne'e la'o hela i koopera ho dioseze tolu, Baucau, Dili no Maliana, koopera mós ho reprezentante Santa Sé nian iha Timor-Leste. Tanba ne'e hein bainhira simu data fiksu. Guilhermina Franco, STL News.